יא רבותי בקיצור אונזער פרישער פרעזידענט איז קיין עין הרע ביי די כלים ער ווערט יונגער ביי די מינוט ער מאכט דא סדר ס'טוט זיך אוועק דא האלט ער אינמיטן א דעפארטאציע א גרויסע deportation ער שיקט צוריק די אלע חברה אויף צוריק אויף די אלע אלע פלעצער ווי האט מיר איינער געזאגט וויאזוי זאגט מען די deportation אויף לשון קודש הא? אויף לשון קודש זאגט מען עס גירוש שפאניע וואס? גירוש שפאניע עטס ווייסט זיך אז ס'איז דאך געווען דער טים וואלץ, יא טים וואלץ, מ'געדענקט די נאמען טים וואלץ, טים וואלץ איז געווען דער וואס איז געלאפן צו זיין שני למלך, דער וואס איז געלאפן צו זיין vice president אקעגן טראמפ, אקעגן יא, אקעגן דזשעי די ווענס. בקיצור האט זיך נעבעך פארלוירן, ביטער פארלוירן, ער האט ממש געבוכה'ט אזוי זאל פארציילן זיי ממש ווען ער האט אויסגעפונען, ס'איז געווען דארטן די גרויסע יענע נאכט ווען ער האט אויסגעפונען אז ער גייט נישט אין ערגעץ, קיין vice president אין אמעריקע וועט ער שוין קיינמאל נישט זיין, ער האט עפעס אזוי געבוכה'ט ס'האט אויסגעזען ווי ער גייט ממש אריינפאלן אין א דעפרעסיע, ער איז אהיים געקומען צוקנאקט צוזעצט נאך א מזל אז ער האט חתונה געהאט כאטש מיט א פיינעם אשת חיל וואס זי האט אים בארואיגט, האט אים געזאגט טים הער מיך אויס איך ווייס דו האסט פארלוירן, איך וויל דיר נאר מיט דיר זיין איין זאך, דא אין דעם שטוב עסטו אלעמאל בלייבן vice president, איך בין דיר מודיע, די מצב גייט זיך קיינמאל נישט טוישן. ס'איז געווען א איד אריינגעקומען אין א שטאט, א איד א גאסט אריינגעקומען אין א שטעטל, און ער האט האט מברר געווען ווי איז דא דא, ס'איז דא דא ערגעץ ווי מ'קען עפעס קויפן צו עסן, זאגט אים איינער, קויפן? וואס עפעס קויפן? ס'איז דא די באקאנטע בית התבשיל, די בית התבשיל, ס'איז דא אויפן שטאט בית התבשיל, גיי דארט אין יענע גאס דארט נישט ווייט, דריי גאסן אוועק פון דא, רחוב, די נאשעלסקי גאס, יא, נאשעלסקי, געדענק, נאשעלסקי 19, עס גיין צו נאשעלסקי 19 אין יענע גאס, יא, נאשעלסקי, מסתמא איז געווען עפעס א גאס אין ווארשע, נאשעלסקי 19, דארטן איז דא א בית התבשיל, דארטן טיילט מען צו עסן. דער איד איז דארטן אנגעקומען טאקע, האט נאר געמאכט איין קליינע טעות, ער האט בטעות נישט געכאפט אז ער איז נישט אריין אין נאשעלסקי 19, ער איז אריין אין נאשעלסקי 17, יא, א טיר דערנעבן, דארטן איז ער אריין, ער קלאפט אריין, און ס'עפנט אים אויף עפעס א איד א איש מכובד, פרעגט ער דא איז די פלאץ ווי מ'געט צו עסן דא בחינם, די, זאגט אים אוואדע אוואדע קום אריין אוואדע, אה ברוך השם איך קום פון אזא ווייטע וועג, איך בין אזוי צופרידן איך בין אנגעקומען צו, זייער געוואלדיג קום אריין קום אריין, ס'איז מורא'דיג. איין זאך נאר, איך האב דיר אפשר, כ'ווייס נישט מ'האט דיר געזאגט אז מ'געט טאקע דא צו עסן בחינם, אבער איין זאך איז יא, איז וואל א מנהג אז דער וואס קומט דא עסן, קודם כל דארף ער וואשן די dishes, די אלע כלים, די שמוציגע כלים וואס ליגן נאך אין די sink, אין דעם כיור, דארף מען וואשן פאר, זאגט ער, יא אוודאי, איך בין גרייט אלעס צו טון, איך מיין א מענטש געט מיר צו עסן בחינם, על איך נישט וואשן, אוודאי! ער האט זיך געגעבן א פארקאטשע די ארבל, און ער נעמט דארטן א ספאנדזשע און ער הייבט אן וואשן די dishes, זייער גוט אפגעוואשן אלע dishes, זאגט אים יענער יא נאך איין זאך האט ער פארגעסן צו זאגן, אז אויך די וועש, די וועש דארף מען וואשן דא, זאגט ער יא יא וואס די הייסט וועל איך טון, די קינד באקומט דא צו עסן בחינם, טא אוודאי אוודאי האט אים געוואשן די וועש, שפעטער אויך מען דארף דא רייניגן די floor, די מאפן די floors דא, ער געבט אים דארט ער ווייזט אים ווי ליגט די זייף מיט די זאכן, און יענער נעבעך האט שוין נישט קיין כח ער גייט שוין שטארבן, ער האט שוין נישט געגעסן דריי פיר טעג. אבער וואס טוט מען נישט אויף צו עסן בחינם, ניין? האט ער געוואשן די floor, שפעטער זאגט מען יא אויך אינדרויסן front פון די הויז אויב ס'איז שייך אביסל צו קערן אינדרויסן, ס'איז לעצטנס געווען עפעס א א שניי, ס'איז געפאלן שטיקער שניי דארטן, יא מען דאס אויכעט קערן, בקיצור האט אים אפגעקערט די גאנצע מעשה, ער האלט שוין נאך דריי שעה ארבעטן, ער זעהט זיך שוין מיט זיין עלטער באבע פון גן עדן, ער זאגט נו ווי איז די עסן, זאגט ער אה די עסן, אה דא גייט מען ארויס פון די שטוב, די נעקסטע נעקסטע הויז דערנעבן, ער זעהן דארטן א סיין נאשעלסקי 19, דארט דארטן טיילט מען די עסן. פארשטייסט? ער געפינט אויס ער האט געארבעט פאר דעם און יענער האט אים געשיקט צו א פלאץ ווי דארטן טיילט מען עסן, דארטן דארף קיינער נישט ארבעטן, זיצן דארטן א גאנצע גרופע מענטשן, ער פרעגט יעדן איינעם, זאג, עטס האטס אויכעט אלע געארבעט פאר דעם? געארבעט? וואס געארבעט? ביסט אריין אין די נישט ריכטיגע אדרעס, ווי ווי ביסטו געגאנגען? ווי ביסטו געגאנגען? יענער איז געווען א חברה מאן א אויסנוצער, האט דיך אויסגענוצט, פארשטייסטו מיר, פארוואס נישט א גאסט אין שטעטל האט ער גענומען, ער האט דיר געמאכט דארט משרת פאר צוויי דריי שעה, און נאכן נאכדעם שיקט ער דיר, ער האט דיר נישט געגעבן צו עסן, ער האט געשיקט דארטן ווי מען וואלט סיי ווי סיי געקענט באקומען בחינם, האט בעל המוסר מסביר געווען, אזוי זעט אויס א מענטש וואס ער פארלאזט זיך אויף בשר ודם, אזוי זעט אויס א מענטש וואס ער טוט השתדלות מיט השתדלות מיט השתדלות, האלא, וואס ארבעטסטו אזוי שווער אין די צייט וואס דער רבונו של עולם איז דער וואס געבט דיר די פרנסה, דער אייבערשטער זאגט רעד צו מיר, ווענד זיך צו מיר.